Murakoze. Nogira nti ku bisanzwe intumbero y'uno munsi, nk'uko twabivuze, intumbero kwari ukugira ngo duhimbarize hamwe n'amakungu yose uyu munsi mukuru wahariwe umwana w'umwigeme, mu kugira ngo, nk'uko mwabibonye icivuga ati tumutere intege yige, kandi yige nogira nti n'ibijanye n'imyuga kugira ngo aronke iterambere rirama. Rero uyu munsi twawuteguye nko kwifatanya n'amakungu yose mu gutera intege umwana w'umwigeme, mu kugira ngo duhimirize umwana w'umwigeme aho ari hose yijukire ishure, areke kunogira ntigusamarira ibindi bintu vyo hirya, ariko abone ko kazoza kiwe kari ku mashure. Mwumvise ko twasabye n'abavyeyi ko twese hamwe twofashanya kugira ngo umwana w'umwigeme ashobore kwiga amashure, kandi tunamushigikire, tunamutera intege kugira ngo nawe bikunde ashobore kubandanya amashure yiwe, kuko ariryo terambere, ariyo kazoza k'ubuzima bwiwe. Ariko mu bikino bakinye cyangwa amajambo bavuze, baridoga cyane rwose kuba umwaka w'9 hari abayoberwa bakabura ingene babaho, bagaca batwarira cyangwa bakaja mu zindi ngeso mbi. Akamotera leta nakahe kugira ngo n'ukuri abo bana ntibahagarike umwaka w'9 gusa, ahubwo batere abana? Murakoze. Nk'uko agakino mwabibonye kavyerekanye, kandi n'urugwaruka rwagiye ruratera akamo leta, ni ivy'ukuri iyo ngingo y'uko umwana w'umunyeshure, tuvuga ni ku banyeshure bose, ku bahungu no ku bakobwa, ariko ahanini turavuga nko ku mwana w'umukobwa, kuko umwana w'umukobwa amaze kuyoberwa ujya mwaka w'9, buno nyene nta kindi kintu kiza mu mutwe wiwe, acabona ko yoja kubaka. Kandi iyo myaka yo kubaka, hari igihe usanga n'abavyeyi bacamubwira ati uraja kubaka kuko ntaco uriko urakora ngaha. Mwanumvise ko hariho n'abagiye baravyivugira, ugasanga nk'abavyeyi, kubera yaciye atwara yambanye atipfuza, ugasanga nk'abavyeyi aciye amubwira ati nawe urarondera mu rugo, kuko ubu turi abagore babiri, urarondera nawe ugaburira umwana wawe. Rero je nogira nti notera akamo leta y'u Burundi vy'ukuri ko naho bavuze bati umunyeshuri ayobe umwaka w'9 ntasubiramwo, ariko basi bagwize amashure y'imyuga menshi bishoboka mu ntara, mu gihugu cose, kugira ngo uwo mwana w'umwigeme yayobewe mu mwaka w'9 bikunde ashobore kubandanya ayo mashure y'imyuga, kuko niyashobora kubandanya ayo mashure y'imyuga bizomugirira akamaro mu buzima bwiwe no mu kwibeshaho muri kazoza kiwe. Hanyuma kandi tukanasaba leta vy'ukuri, nayo nyene, ego baravuga ko abana biga ku buntu, mugabo turayisaba kandi dushimitse nko ku mwana w'umukobwa atari mu yahejeje ishure ry'umwaka w'9, ko botegekanya n'ibindi bikorwa kugira ngo ibikorwa bisahiriza abo bana bayobewe mu mwaka w'9 by'ukuri bashobore kugira nogira nti ikibafasha, kuko mwabonye ko mu gihe umwana w'umukobwa yicaye muhira, aca atangura kwiyumvira kuja kuyerera, aca atangura kwiyumvira kuja gufata vya biyayuramutwe, aca atangura no kwiyumvira kuja kuri ya mapave mwumva bavuga. Ariko ari mw'ishuri avuga ati okay, ni saa 10, ngira mfate ikaye nige, canke amasaha ya naya nja gufata ikaye nige, ntazosubira kuronka umwanya wo kuja muri za ngeso zitandukanye. None rero twosaba leta y'u Burundi ko yoraba ikiga kuri ico kintu vy'ukuri, ikagifatira ingingo zikwiye kugira ngo itegekanye ibikorwa bikwiye bajya abana bahejeje umwaka w'9, ujya mukobwa ahejeje umwaka w'9 adafise ahandi hantu, ahandi mikoro, bakaraba ibikorwa byoza birabasahiriza, gutyo bikabafasha muri rya terambere rirama rifasha nogira nti imiryango yabo, kandi bigasahiriza bigafasha n'igihugu cacu. Murakoze.